Lakha ke thom Chinthong constituency arlo kungripi LP school along kungripi center ke parlo rongner ke aphan akejoi pen Aadhar card Voter IDAmen kechok che abang pho bang phi do an aphan amen ke pachok panasai ke deng pon Bangsolong Chinthong MAC mate Deputy Speaker Abhijit Kro aphan se tami lapuson hawararat kidukilak arad aphan kirap thekapot churu pajir panriti Lapenra latum hamren votha bangso damjok plot pen kechok che Aadhar card lapen Voter IDAmen kache pachok kipaking ponlong apot ralatum aningarong pen kachuru padukpon laso hud kungripi LP school along kungripi center kiparlo rongner kep araraphan akejoi pen Aadhar card Voter IDAmen kechok che abang pro bang phido anaphan amen ke pachok ponasai deng ponlo administration pen chingwai si alang litum kamatha bangerong ru to warbu pada kasiksak pen apot lasi akejoi kepen anam hang hepin pen tini labang sorong ru baphan Aadhar pen danglok ID kapelong pet yaphat lapen ke akudak isi administration pen nang kerap do joy kepen dak ni tolong health center medical pen samai ke bang do lasi kadu ko ve ni tumrong ru pasor same tini labang so along ni tumla local committee president secretary pen danglok si patir pi ponse pini this going alumni pupe peni ningkang sing sam nei hamren court affidavit kuri nengis pusatame pini ke kuriyo Chinthong pen himari rong par karbing long life